Wonder shall never end. Every day, pastor here, pastor there. If not be the pastor themselves, e go be the pastor wife and their church member. Like this very update wey I carry come here, so my country people. Now as I dey search for inside social media, now I take come across am, still trying to bring una latest updates. I come across where pastor wife and the church member wey dem say dem begin dey fight. The fight no be small, my country people. Hey, it was unbelievable. Now I say, ah, this very one, I must bring the update come here o, make una see the way where woman wey dem say she call herself pastor wife, the way wey she begin dey fight church member. This very update na for Abia State, na dem say e take surface for Umuahia or something like that. Due to the whole narration o, dem say this church member, she dey go this very pastor church, okay? And the pastor wife, she come hear information say this very girl, na the picture of the fight wey surface now na just dey see for this very picture here so. As the pastor wife come hear the information say one of the church member wey come happen to be the one wey she come dey fight with, say she dey have affair with her husband. For the pastor wife to kind of verify, call the church member, in as much whether the church member say she no go see her groom. I know say some of all those side chick wey you even know very well say, ah, information don come dey meet you say this person wey you know dey date your husband. Some of them, they no go gree like to tell you truth. But as a pastor wife, since this very other girl na church member there, wetin she suppose to do, my people? Shey na her duty to call that girl attention, to ask her say, look the kind information wey she dey hear o, so that if the girl dey actually dey do that kind of thing, she go quickly remove hand. She go know say the information don dey meet the oga GO wife, abi? Rather, na dem say this pastor wife just go meet this girl. She confront the girl. As dem come begin come dey exchange words o, ah, out of impatience, na dem say pastor wife, oh yeah, she vex, she paro. The next wey just happen, two of them just get into clash. Na so fight take burst for inside church. Fight burst for inside church. Can you people imagine this, my country people? Hey, na wow. Pastor wife no even come still get that shame say wetin she wan do so, no matter how the body take dey pepper her, no matter the kind of information wey she hear, instead of her to actually control her temper, do proper investigation to know if na true, if na lie, na this very pastor wife begin see fight. People come dey scream. Hey, na wow, nothing wey person no dey see for the hand of pastors and their wife these days, and even church member. Like this very one now, wey just dey trend for inside social media. For me o, if we say make we really look into this whole matter, many of all those church members wey dey call themselves chorister, wey dey call themselves usher, wey dem say dem get each position wey dem dey do for inside church, some of them, their pastor, wetin their pastor and dem dey do together, eh? If you get to see some kind hidey hidey things based on this side chick level wey some of all these fake pastor, e no be the real pastor, because as Nigeria be so, real pastors, real living church wey dey for that our country Nigeria, na few, na the fake ones and the fake pastors na im many pass the real one. So you no come gree know the one wey come be the real church or real pastor these days because of all those fake pastors. Na inside church, pastor wey suppose to kind of, you know, show good example, dey preach according, dey do according to wetin e dey preach. Some of them no dey do according to wetin dem dey preach for inside church o. Pastor go dey preach, one eye go dey for one beautiful ladies for inside church. Una forget say na pastor hand na una take dey see some of all these pastor wey be say dem dey have affair with some married women, all in the name of say some of all those married women dem dey find signs and wonders dey go, dem dey look for where miracle dey. Some go still get some kind their personal problem, you know, challenges wey dem dey go through for life. When dem don come go fall for the hand of some of all these fake pastor, fake pastor, small small fake pastor go become person wey be say e go dey even dey join that married woman husband dey do e assignment. You understand? So just imagine this kind one now wey I carry come here, wey pastor wife begin dey fight church member. Whether this lady do am o or she no dey do am o, nobody knows. Ah, in fact, my country people, na different thing person dey hear o, or na person dey see for the hand of all those pastors. Yet this kind of church so, wey pastor wife just say disgrace herself, tomorrow go still come, many of their gullible followers, church members, dem go believe say this woman na anger make am do am. If you say anger make your pastor wife get down with church member for inside church, that means wetin that pastor go preach, my country people, e go hard before the church members go actually believe on those kind of pastor and their wife. Na so I take see am, my country people, as I come across this very update. Now I say make I carry am come here, make una see. The wonder wonder wey pastor wife do for Abia State. Me, I never see this kind one before. I dey hear about 419 pastors. I dey hear say some pastors dey go dey have affair with some married women wey dey look for signs and wonders, miracle dey go. I dey hear say some pastors dem dey even dey get affair with their church member, but I never see where pastor wife go paro reach that extent. She go begin dey fight where all the church members dey. What a disgrace! This one no be disgrace, eh? This one no be disgrace, my people? Make una drop una comment o. Na so I see the matter reach o, my country people. Abeg, this very one get as e be o. Pastor wife just dey disgrace herself for inside church. Wonder shall never end. So my correct correct people, how una take see this very update? Make una drop una comment o, how una take reason this very pastor wife matter wey she go publicly disgrace herself for inside church. Make una drop una comment how una take see this matter. Thank you very much. Don't forget, subscribe, press the bell sign. See you in my next update.